Nagkakamay-arahing koneksyon iton magkadrodilain nga henerasyon, bata manuidaran, pinaagi iton pickleball usa nga sport nga nagpapakita hin inklusibo nga kultura, ha community recreation ngan padayon ini nga nasikat ta Leyte, samtang damo gihapon nga mga residente ito nag-aagat iton karisyon kalipay nga durot hini. Samtang padayon nga naribong ang pickleball, inatuod naman ang mga advocate hini, sugod kan Leyte Board Member Wilson Uy, nga pwede magserbi nga modelo an mulay como community sports nga ginpaprioridad ang partisipasyon, accessibility ngan koneksyon. Sumalapakan Uy, naghihimo ang pickleball hin inklusibo nga kultura kundi in may lugar ha court ang katawhan, anuman ang edad o estado ha kinabuhi. Ang pickleball in ginurusa nga elementohan tennis, badminton ngan table tennis. Sanglit madagmit ini mahibaruan pero challenging, sanglit ginbabalik-balikan han mga players. Para kabataan, ang pickleball inmulay nga nagahatagin adrenalina nga nagpapagawas han pagiging competitive, pero diri sugad kabug at talawas kumpara ibang sports nga ginbubuhat hadag ko nga court. Para naman ang mga idaran, paagi ang pagmumulay hin pickleball agud magpabilin nga aktibo. Mahitungod nga diri sugad kabugat ang epekto hini ha mga kasukasuhan in maupay ini nga sports agud mapabilin ang maupay nga panlawas. Mahitungod ang pagsikat ang pickleball ha Leyte and damo nga local government units ngan mga grupo ha komunidad ang nagko-convert han mga multi-purpose court agud himuon nga pickleball courts nga nagahatag hin libre nga clinics o training. Ginkikilalahan mga ini ang potensyalhan mulay nga magduso iton physical fitness, mental well-being, pakikiusa, ngan koneksyon han magkadrodilain nga henerasyon. Maragmit gihapon nga sumikat ang mulay nga pickleball, labi na Estados Unidos kundi ini nagtikang ngan naging billion-dollar industry nga naging dako nga kapartihan pop culture. Ha presente inaada sobra 60 nga nasod na ang nagmumulay hini. Kalakip na ang Pilipinas nga ginkilala itong Global Pickleball Federation, pinaagi naman itong Philippine Pickleball Federation. Subay pa itong federasyon, padayon nga nagtitikadamuan nag-iinteres ngan miyembro hinihabugos nga nasod. Usa nga trend nga klaro nga nakikita ang galaksi ha pagribhong halite. Naglalaom naman itong mga lokal nga nagduduso ito ng sabi nga sport nga pinaagi iton padayon nga suporta tikang nga mga community programs ngan pagpapahusay itong mga pasilidad in magpapadayon iton pag-urusahan pickleball ngan magiging regular nga kaparte iton aktibo nga panginabuhi iton mga residente habugos nga Leyte. Tikang din Bombo Radio Tacloban, ini Bombo Veronica Ucasla, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!